Yewe mama Budovone, mama Rudove, ngwino urabe akamaro k'ibara imvura nayo idukoreye n'ukuri. Yewe gayo, ngwino, ngwino wirabire, eh? Yampaye isuka. Ewe wamvura we, uraduciye amaboko. Ubu tugiye kubaho gute muri barya bana? Yo hewe wamvura we, nukuri urayobeye pe. Mu mwaka uheze wafashe imitego twari twateye ku misozi, urakukumura no mu ruzi ngo pi. None raba udusanze no mu kiyaya. Reka reka, tugiye kuburumanga. Twari tuzi ko tuzosomera. Ego. Nawe uratinya urumugara. Wako watinye. Musatirizi we, wasatiriye kera, ubu byakuyobeye pe. Mbe ni kuko imuti umwikomo kuri jewe, kandi umuti wo gukinga n'isi muwuzi. Igihe cyose muzorima, muribuka gukingira ibidukikije kugira muhangane n'indagurika ry'ikirere no gukingira isi inkukura. Erega ibidukikije n'imbungambunga ngo ubungabunge. Ariko wamvura we, bwa bundi warabuze rero ry'imiti n'ukuri. Ugomba kuva ko twagabira imizi dufise uruhara mu gukinga amabi akomoka kw'indagurika ry'ikirere. Ego cyane, umurundi wese ategerezwa gukingira ibidukikije aho ari hose, mu gukingira amashyamba, mu gutera ibiti ku misozi no ku nkengera z'inzuzi, mukirinda kandi guturira imiriro ya nyakanga. Aho muzorima mwimbure, umunwa wose uronka icyo ufungura n'umufuko wose uronka amafaranga. Erega ibintu ni magiriranire. Kumbe muta sa ikibwirwa n'icumva, Ego. icerekwa n'ikibona. Suko. Ngiye gufata iya mbere mu gukingira ibidukikije, kandi ngiye no guhimiriza abakenyezi bose bo ku mutumba. Mufasha wanje, ubu nanjye ngiye kugushigikira n'ukuri. Karetse ndi umukenyezi arafise uruhara mu iterambere ry'igihugu no mu guhiga amabi akomoka kw'indagurika ry'ikirere. Erega turi kumwe twese birashoboka. Birashoboka. Dutahe. Yes. Nta kundi, urabona imvura nyinshi, dutahe. Mwanaje tunanirwe, ibanga riraheberwa. Ubuzima si ugukina, akagumye mwanaje bagumako, ntawurya mwananje katamugoye. Ushaka umuce acika ijoro, ushaka umuya mwanaje arabuya.